Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi au tumu meh sehari tu ngenatai ke cherita ngagai kita ngambi ke bisi dinga maya ke ngetu gawa. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita. Ngambika kita enda badu, enda leju duduk ba ruai aku dia. Nya utai ke deka aku deh laban sigi rindu meda orang enti tak semampai mayuh ba ruai. Nya utai ke dikerindu ke aku. Nyadi iya pulai ngagai cherita ke ka de tusi aku ngagai kita pagi tu peninga. Aku datai ka nampung ke kita cherita pilang ba tusun kesepuluh. Nyadi tusun kesemilan kitai ninga cherita tu deleka ka aku nangka bala orang ke ari rumah gendang suba nyau nadai sati. Nyau nadai rindu ke tuai rumah sida iya. Sida nya suba ga betuai ke gendang. Nyadi pengudah bala sida iya ke ngayau belaban enggau munsuh suba, orang ke agi bisi suba lebuh maya munsuh ngalah ke rumah ubun suba. Nyadi kenu ku cherita orang ke agi bisi maya nya gendang enggau manggau sida ke datai ngesah ka suba. Nyadi dua iko tu enda enggau ngesah kati ku enda agi bisi. Belalai kini dua iko nya suba. Nyadi meda dua iko nya bala sida ke ukai ambih mati magang. Nyadi bala sida ke agi idup dia kenu ko cherita tak enda sepenemu enggau gendang enggau manggau agi. Bala sida pana, sida buga. Sida nyalau, sida bala murum nadai sepenemu enggau gendang enggau nyangau laban enda ulih dikarap dua iko nya pia. Iya ke dikarap kitai tegal kering ngetanka menua kitai mantu enti bisi orang tusah tang seduai iya enda enggau orang bepantap. Iya nemu orang enti kitai enda enggau bepantap deh pama deh nadai ngemai pala. Enda enggau meh deh nya deh agi regas nya sigi tentu belalai. Nya ga runding sida pana tu. Nyadi meda baka nya sida pana tu lalu enggai begulai enggau dua iko nya. Kediri sida iya tang laban pana tu ke tuai agi dipeda sida iya ukai pana nya dana dan dana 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 ukai pana. Nyadi Dana tu kenu ku cherita dipilih sida iya nyadi tuai rumah. Nyadi tuai rumah sida dia nya. Nya meh ke ngiring sida nyadi bala nembiak iya dia bala sida buga nyalau bala enggau murum. Taja pan sida nya agi bisi meh nya tang sida tu nadai runding ka ngayau. Laban nemu pengurang diri. Enda sida tu berani. Sida iya udah meda ukai udah meda udah nemu pama diri orang rumah ubun nya diserang musuh dibantu orang ke ari rumah uhh rumah sida gendang suba pan enda ulih manuk sabung gendang suba pama segaya. Enggau gumbang kenu ko cherita. Enda meh tetulung ke orang ke rumah ubun reti nya kering musuh nya. Ari nya sida iya nadai chara ngelaban. Nyadi taja pia sida iya endang sigi enda sepenemu enggau gendang enggau mangau nyadi dua iko nya suba lalu mindah kediri ngagai rumah lasu. Nyadi orang ke rumah lasu tu sama tau sama bela penakut tu. Sida tu suba ukai enda udah bisi datai ka mantu ninga pangkung tawak tang meda munsuh nyu nyerepan sebelah tengah laman terumah di dinga sida sigi agi mayuh. Ari nya orang rumah lasu pan ngelari kediri. Enda nyadi mantu ke iya. Nya peda kita nya orang ke enda berani. Baka nya meh iya. Enda berani mati. Nyadi enti orang ke berani tadi mati idup tentang tungkup laban nya kin laban nya bansa diri empu bala diri empu ke dia ke dibunuh orang bepantap enggau orang. Naka ulih meh kitai. Kitai gandang ngira diri mati, ngira diri empu menang dulu. Mati nya nasib nya. Aa nya enti penemu orang ke berani nyadi sida tu enda. Nyadi diatu Gendang enggau Manggau laban ke udah pindah begulai enggau orang rumah Rumah Lasu. Nyadi Gendang enggau Manggau tu nyau malu dek jaku ke sida dana sida buga dia mah nyau berunding ngemai orang ke ba Rumah Lasu ngaga kayau anak dulu. Kayau besai engka enda ulih. Ngambi ke bisi ditunjuk ngagai bala sida dana nya utai ke ulih sida iya. Iya deh ko. Ari nya kenu ko cherita bala sida lasu setuju ukai setuju nama laban bisi gendang enggau mangau ke dikarap. Tang ingat enti bisi utai ke medih dua iko tu. Baka sida nya bela ka ngerari kediri. Nyadi nama deh sida iya lalu ngaga kayau anak. Betuai ka Gendang enggau Mangau. Nya orang ke nyadi ketuai sida iya. Nyadi nama deh maya nya kenu ko cherita. Sida iya ke ngayau ngaga kayau anak. Bulih meh sida iya ke endua tiga igi tang iya ke ulih menua igi nya sida lalu pulai tang orang ke bulih endang sigi Gendang enggau Mangau laban enti munsuh ka dua iko orang bukai te enda. Endang sigi seduai tu ke ngamat munsuh tauka ngipa munsuh nya. Laban sida nemu nyubuk deh. Pama bisi peda ke orang tauka dinga ke orang lalu subuk sida. Enti meda nya mimit nya lalu dipa seduai tu dulu. Orang bukai enda sigi ngelak kedua iko nya. Laban sida bukai sigi enda tentu berani deh. Dua iko tu enda nyengala berani. Tang utai mimit kati ku enda nyamai meh. Nya nama deh bisi ngempat lima kali. Sida tu udah mujur amat ngaga kayau anak. Nyadi orang bukai nya ukai agi nadai ngemai pala pia neh. Lebuh maya ke bisi nasib bisi ngemai sigi tang gendang enggau mangau sekumang ke begulai ba rumah lasu dia udah mayuh diri pala ulih sida ke ngaga kayau anak nya. Nyadi enda malu meh seduai tu enti sema betemu enggau orang rumah dana pia deh. Ari ke dek jako sida nya suba da padah ke orang penakut enda tau dek arap nyadi diatu iya seduai nya udah mayuh pala ulih ketegal ngaga kayau anak begulai enggau orang rumah lasu. Nyadi kenu ko cherita Maya orang rumah lasu tu ke bejalai ngagai rumah pana orang bukai, gendang enggau mangau tu nadai nadai ka bejalai ngagai rumah pana. Sida serumah nya suba orang nya udah enggai meda seduai iya. Nama ngengka seduai ka kin. Tang meh bala sida judit, sida layau, sida lungan kenu ko endang sigi selalu berundang kin kitu semina dua iku tu aja enda ngenatai kediri ngagai rumah sida dana. Nyadi maya sida ke berandau bekenang ke pengawa ke dikereja ke debai gendang enggau mangau tu ke diatu ambih nya dicherita ke dua iku nya ke bulih pala ambih dicherita. Nyadi orang ke rumah dana endang sigi nadai bulih pala laban sida sigi enggai mindah. Nyadi kenu ku cherita uhh nasib sida iya meh enti ke bulih enggau kita deh. Angka nya berani nya tegal diatu meh nya. Udah dipeda. Pia deh ko. Dana ne. Enti utai ke nyengala mayuh, nyengala bepantap. Anang ngarap dua iku nya sigi ngerari kediri. Kita bisi hari dileka ke iya. Pia deh ko sida dana nya. Ukai enda nemu dua iku nya. Kami serumah kan suba, kati kami enda ngelala. Pia deh ko. Nyadi taja baka nya kenu ko cherita. Orang ke ari rumah lasu bala ke bukai sida Judit Layau Lungan ninga jaku nya tama pening sepiak tu pansut sepiak tu meh laban meda amat ne tiap sida begulai sigi seduai belama ga bedengah bulih deh nyadi kati ku enda deh utai ga kayau anak nyin ti bela kayau bepantap bala mayuh ku nya berani enda dua iko tu nyadi baka nya kenu ku cherita sida nyudah bisi pengarap ngagai dua iko tu. Udah nya sida iya berengkah berunding ka ngaga kayau ke besai agi. Ha ngerengka sida tu. Nyadi sida iya ka ngaga kayau ke besai agi kenu ku cherita lalu ka bebai ke orang rumah dana tang iya ke ngemai ukai gendang enggau mangau. Ukai rumah dana aja meh nya ngiga meh sida tu ngiga dini menua ke bisi. Bansa sida iya ka debai. Nyadi kenu ku cherita. Orang Rumah Dana endang sigi enda sekali-kali enggau orang ngayau. Sigi enda. Seagi agi begulai enggau gendang enggau manggau. Enti enggau orang bukai angka baik agi pia deh ko orang Rumah Dana ukai tuai rumah aja enggai engka sida dia kenu ko. Nyadi meda Rumah Dana nya enggai sida tu ngiga rumah bukai kenu ko. Nyadi sida iya sekali tu bisi tetemu ke siti sebuah rumah. Rumah nya rumah iya ga baka sida iya enda nyengala ke panjai tang enti ne pegulai enggau sida iya bisi ga nya. Nyau kepuas ke begiga ke orang kenu ko laban sida iya pan enda entu ulih enti kediri aja. Tu jauh rumah orang tu ari sida iya. Tang empa pemendar ngiga orang ka gemai orang ka kediri aja enda berani ga. Sida iya tetemu ke siti rumah ke enda nyengala panjai baka sida iya kurang lebih iya nya rumah nyelipan api. Nyadi nama tuai rumah nya nyelipan api aku enda nemu nama kebuah deka ngau nyelipan api. Tang enti iya nyelipan aja kala aku ninga tang tu deka ngau ke orang ditu. Tuai rumah nyelipan api. Enti kitai meda ke ujung agi ila baru kitai nemu nama kebuah iya tu dikangau ke orang nyelipan api. Nyadi ba rumah nyelipan api tu kenu ku cherita bisi orang ke endang ke dikarap ke ba rumah nya ga ukai semina nyelipan api. Nyelipan api tu endang sigi pama iya nya deh. Iya iya nyadi tuai rumah sigi rumah iya ke dipilih ukai baka rumah dana dana semadi nadai. Gendang nya iya ke dasuh nyadi terumah. Nyadi kenu ku cherita orang ke dikarap ke ba rumah nyelipan api tagi Kubik enggau Medan. Nyadi sida tiga nya kenu ku cherita debai orang ke rumah lasu tadi nya pen gendang enggau manggau ke ngiga nyuk kepuas begiga ke orang. Temu ga sida ke rumah panjai orang siti. Nyadi taja baka nya. Rumah panjai nya pan enda entu panjai. Enti sida tu ngalahka rumah orang ke nyengala panjai. Enda nemu meh laban gendang enggau manggau tu kitai udah nemu cherita seduai tu dipadahka sia tuai rumah dana. Nya nama deh ninga utai ke tusi gendang enggau nyangau ke maya ke bepadah begiga ke nya ka ngaga kayau besai. Dia meh rumah nya lipan api tu ka lalu setuju sida iya pen lalu ngaga timpuh. Pama ka genang oi nyangka ukai tuai rumah seduai tu. Sida nya tuai rumah lasu lasu tu rumah tang meh seduai iya begiga ke orang ngemai ngayau peda kita. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida tu nurun ngayau ngiga ngagai menua. Tu betul tunga sida tu kenu ko ngagai menua tunga ngagai menua sida rumah jemut kia nya. Nya meh menua pungga deh. Nyadi kenu ko sida tu tadi ukai ka ngiga pungga rita pungga tu kala ditemu sida kala dinga tang menda kala meda ga sida tu laban sida tu jauh tu tadi orang ke digiga gendang enggau mangau. Nya pungga uhh nama tu sida nyelipan api tu. Nadai kala ninga, nadai kala meda punga, tang rita aja. Pama ukai ga punga ka meh ku saru enggau punga nya. Pilang pilang nadai kala meda pilang. Semina ninga rita pilang tu aja. Nyadi rita pilang nya ke datai ba sida iya, ambih ga penau pilang nya. Pasal bumai, pasal ngayau, pemanah, penelap ati deh tusi sida iya magang-magang. Kenu ko cherita, tang sida enda kala meda nya ninga rita nya aja. Eih nadai entu pechaya sida tu deh. Enti iya nyu nemu bumai, nyu nemu ukai raja berani ga nya. Pia deh ko sida iya, orang ke bumai kediri hari, kediri antu. Pia deh ko sida iya. Tang sida gendang tu kala nya bepantap ngelaban ukai sida gendang, sida rumah ubun suba bepantap ngelaban sida pilang nya. Sida gendang tu suba enda enggau deh. Manuk sabung iya aja ke enggau. Ambih meh suba. Ari nya kenu ku cherita udah sida tulih ke nyelipan api sida tu ka ngayau tunga ngagai menua sida. Pilang kin. Enda sida nemu nya menua Pilang ukai sengaja tang sida tu sigi nuju menua kia. Ukai sengaja ngiga Pilang tu. Ka ngiga orang bukai meh kenu takut sida ke Pilang ti nemu. Tang sida tu salah tuju nyadi sida iya bejalai kenu ku cherita. Nyadi nyu enda berasai sida bejalai sida datai ba menua sida Pilang nya. Ku jaku nangi ke Pilang. Tang menua ke tuju sida iya menua Pilang. Nyadi bekenya mega datai sida iya ba rumah sida Pilang dia. Sida tu bisi meda rumah sida Pilang nya tak bisi empat buah rumah kira ne orang ke ditangkil baru. Tak bisi orang baru nambah tu ditu pia. Kitai nemu enti iya rumah ke baru enggau rumah ke lama temu deh. Enda sebaka deh pendiau iya. Nyadi sida tu nemu laban sida iya ke ngabas utai kiya ba chukup maya iya sida sigi ngabas. Nyadi pia mega ari chukup maya anu nyerang sida nyerang. Tu betuai ka gendang. Enggau mangau ke nuan. Dua iko nya ke ngemai sida nyelipan api tu tadi. Nyadi tuai rumah lasu nya taja pe nya tuai rumah enda nyadi ketuai kayau sida iya sekali tu. Nyadi nyadi ketuai kayau endang sigi gendang enggau mangau nya. Nyo nama deh chukup maya gendang enggau mangau lalu ngemai sida iya ngalah ke rumah. Nyadi sida iya niki ke rumah kenu betul amat sida iya niki. Lalu tekena ke ruai sida Pilang. Nyadi laban Gendang enggau Mangau tu ke ketuai sida dulu. Niki sida kin betul besentang enggau ruai Pilang nyadi Gendang enggau Mangau lalu bejalai kilik rumah orang bukai nya lalu bejalai ke ulu rumah bagi dua sida. Laban rumah sida nya umas iya ga rumah sida Pilang tu kenu ko. Nyadi maya nya sida lalu bela betumpu ke pintu. Nyadi orang ke ba rumah Pilang endang sigi semampai besedia baka sangkuh, ilang endang sigi begulai enggau sida tinduk. Ari nya orang ke numpu pintu kenu ko. Maya nya sida iya ke sigi nemu diri empu ke ngena terabai endang sigi bisi terabai besemak enggau sida tinduk. Nyadi terumpang pintu tak nadai entu dipeda ayas aja utai ke dipeda sangkuh sida lalu tikau sida ngagai pintu ke iya. Nya nya orang ke numpu pintu tadi deh tak tikau buta baka nya meh nya pama orang nya sigi tikau ngagai pintu. Pintu ke terumpang pama pintu terumpang endang sigi bisi orang tama kiya deh. Nya tikau tang nasib amat bai burung manah kini utai ke tikau sida iya amat kena. Lalu sedanah dia meh iya ke kena tikau enggau sangkuh tadi. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya orang ke nangkan sida nya lalu tama tang menyudah dempang siko ke rebah ba mua nya. Nyadi dek nemu pama utai nyudah rebah sangkuh achu chukak nyu ngempang nya. Nyadi orang ke ari bilik nyu udah bebai ke terabai. Nyadi bini sida iya lalu ngelalai kediri meh. Nyadi laki sida lalu bepantap. Sida pun lalu manjung kenu ku cherita madah ke munsuh ngalah ke rumah. Nyadi nama agi deh Pilang ke laban endang sigi amat tegal. Pansut pilang nya ari ruai sida iya. Iya tak nadai jenuh nyu kiba kanan nya ke patap ngelaban orang dia. Kenu ko cherita nya munsuh iya ke betegaring ba ruai pilang dia. Nyu enda nemu aku nyu nadai endur berindik nyau berindik atas bangkai sida dia. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Pilang lalu narmit pintu ari luar terus tepelintang ke alu enggai ke orang tama ngagai bilik iya. Iya lalu belanda ngagai ruai sepiak laban ba ruai enti nyudah penuh laba bangkai deh. Belanda ngagai ruai sepiak kenu ko. Nyadi ba ruai sepiak baka nya mega iya belaban enggau munsuh dia. Nyadi nyu kepuas sida iya belaban enggau munsuh ba rumah nya amat nasib amat orang rumah nya enda nemu lah nemu tu nasib da bai pilang. Angka enggai malu. Sida iya ke ba rumah nya nadai bisi ulih munsuh. Pama pengering sida nyelipan api tu tadi. Nyadi kenu ku cherita nyelipan api tu ensepi utai ke enda ulih. Ari nya agi malam sida ke pantap dia. Iya perlu manjung madah ke ngemai bala iya. Iya ke agi idup meh nya. Enda alah utai tu. Pia deh ko salah kitai tu. Mutar kediri kitai. Pia deh ko nyelipan api. Nama agi deh bala sida ninga nyelipan api ti nyebut ngemai mutar kediri. Kenu ko cherita sida iya pan lalu belanda. Nyadi utai ke nyelai dipeda nyelipan api tu. Gendang enggau Bangau nyadi ke pengulu sida ngayau. Nyelipan api tu tadi baru nurun tangga ngerari kediri. Iya meda Gendang enggau Bangau udah bisi tanah din. Dulu agi deka nyerari. Angka sepi utai enda alah tang bala sida iya udah mayuh rebah ba ruai pilang. Nyadi nadai sida sekali tu nadai bulih sida iya mayuh tinggal. Nyadi nyau nadai runding sida iya enti begitu. Pia deh ko nyelipan api sigi amat munyi utai ke tusi aki ini kitai kelia. Enda entu ulih laban orang tu deh. Pia deh ko iya. Anang kitai nguji-nguji tumbuh teka ngelaban beketu enti kitai empai chukup tuai ba akal enggau runding. Laban sida tu semina ulih bunuh enti kitai bisi penemu, bisi runding, bisi chara kena kitai nipu sida baru sida tu ulih kitai. Pia deh ko. Nyadi. Depelaba ke rumah orang tu. Angka tau ukai duan siku dua raja berani. Peda kita rumah orang ke nangkil baru dia tadi. Kitai meda bisi empat iti. Nyadi reti nya orang ka begulai enggau orang ditu laban bisi orang dikarap. Pia deh ko. Nyelipan api bejaku enggau sida gendang tadi. Nyadi sida gendang nadai runding bukai. Amat enda ulih mantik beketo nyadi ka ngena chara tipu sida iya ka nguji ngalahka raja berani ke bisi ba menua nya kenu ko. Laban ditemu sida iya ba menua siti ambih mayuh raja berani siku tauka dua iku tang ditu kitai nemu pilang aja ke raja berani dia. Nyadi sida iya pulai ke engka ke agi idup nadai lah kena bala sida ke mati mayuh sida nyu sekut ruai lebuh bangkai sida nya tadi kenu ko mayuh ga orang ke ari rumah sebaka enggau rumah sida lasu nya manyai ni enda mayuh ti bisi menua puluh iko mati dia mayuh nya. Nyadi kenu ku cherita sida tu pulai. Nyadi sida iya bekena berandau bekeni ko gaya ulih ngelaban orang nya. Nyadi nyu nadai runding bukai kenu ku cherita sida iya kepuas baum betanya enggau siku betanya enggau siku sida iya tulih ke penemu. Nyadi ba penemu sida tu laban utai tu nyu ambih da pansik sebedau sida iya ka nguji ngalah ka orang ba menua nya da pansik sida dulu. Nyadi utai ke temu sida iya. Rumah orang ke daleh sida nya tadi endang sigi manah. Enda jai enggau orang. Enti orang nya datai nemuai kiya endang sigi diterima. Pia deh ko rita ke didinga sida nyelipan api tu. Ari nya kenu ko cherita seduai sida serumah nya baum lalu ngasuh dua iko. Sida semenua nya ngaga diri nyadi kampal ngasuh diau enggau rumah orang ke daleh sida nya tadi. Nyadi utai nya laban nyudah pansik sapa tu rumah dia nyudah temu patut nya enda alah pia deh ko. Endang sigi raja berani nya ke dia. Nyadi nya udah temu pemanah orang dia udah temu sida iya lalu ngasuh. Orang ke ari rumah sida nyelipan api iya ke benama Lubo enggau Aman ngaga diri nyadi kampal. Kenu ku cherita. Nyadi dasuh sida kiya nyadi pandai-pandai seduai meh. Nyadi udah jinak amat baka kitai ke nupi burung baka kitai ke nupi jelu udah chukup jinak nyamai deh nyemelih nyayat iya enda ngelingkang. Pia meh ko. Ajar nyelipan api ngagai nembiak dua iko enta deh. Kenu ko cherita nyadi setuju nyadi dua iko nya lalu mupuk napat ke jalai sida ke nuju rumah sida Pilang. Laban sida ke ngayau suba enda nemu nya rumah Pilang kenu ko. Nyadi bejalai sida kin mupuk kin. Datai sida iya dua iko tu ukai ukai sida iya tu dua iko tu din dua iko tu. Lalu becherita macham-macham ngaga diri tesat laban seduai tu ba kampung maya ke bejalai kiya tubuh dua aja endang sigi ka kurus kitai ukai nya bisi meruan ti nempa ba kampung ari nya pendiau seduai amat baka orang ke tasah lalu madah diri minta tulung sida tu ditu sida tu tasah laban dalah ke munsuh pia munsuh menua sida empu din. Ngalah sida iya, nyadi nadai daya, seduai lalu minta diau ba begulai enggau orang ke ba Rumah Pilang. Nyadi orang Rumah Pilang laban kenang sigi manah, ooh meh uduk manuk tesat beri makai pia ne, anang ga mensia. Diterima nya tadi, laban sida tu suba udah bisi nerima empat iku kampal ke datai Sudin, Dunggul, Duat enggau Sugin, manah amat perangai orang nya begulai enggau sida dia. Nyadi Lubo enggau Amban tu diterima sida iya bekenya ga. Nyadi sida iya lalu besaup ngaga rumah ke Lubo enggau Amban nampung Sudin Dunggul enggau Duat Sugin uhh berimbai sida tu beri sida tu ke kampau tadi. Nyadi. Udah dua iko nya ke datai dia macham meh utai ke disebut seduai iya orang dia penyau kasih meda seduai iya lalu digaga ke rumah nampung dua iko nya dia. Nyadi kenu ko cherita Pilang tu tadi laban iya kitai nemu Pilang tu siko ari orang ke ditulung Bungai Nuing suba. Maya dua iko tu ke datai kia Pilang nang sigi bisi mimpi depadah ke Bungai Nuing bisi orang ke ka datai ngagai kita kia enda entu berapa enda entu manah niat penemu runding nyadi enda tau enda bejaga pia deh ko Bungai Nuing bejako enggau Pilang kenu ko cherita enti kita enda bejaga enda ngering diri enda. Bejimat, kita ka tusah laban bisi orang ke datai baru ngagai kita kia. Pia deh ko. Bunga Nuyang bejako enggau Pilang dalam mimpi. Nyadi dani Pilang nya tadi iya berati ke dua iko iya ke datai kia iya ke gaga sida rumah nya. Nang perening iya nadai ndai ga pendiau nya. Enda patut ke nya jai. Pia deh ko runding Pilang. Tang taja pia, Pilang bisi madah ke sida serumah dia lebih agi ngagai tuan rumah jemut. Kenu ko. Ambih nya tusi. Nyadi pia mega laban ke berimbai enggau sida Sudin, Dunggul, Duat enggau Sugin deh padah ke magang. Ari nya sida serumah tu endang semampai bejaga meda ulah dua iko nya. Nyadi nyau bisi setaun meh dua iko nya udah dia. Nadai ga ulah nya jai da peda, nadai ulah ke enda manah kenu ko. Nyadi maya nya Pilang nguji ngemai sida tu ngayau. Nyadi kenu ko cherita laban Pilang udah madah ngagai bala iya. Jimat bejaga kitai nyadi ketu kena kitai nguji dua iko tu. Enti dua iko tu amat manah enggau kitai ka besegulai enggau kitai ditu maya tu meh kitai ka meda iya. Pia deh ko Pilang, diuji Pilang. Debai Pilang ngayau. Nyadi kenu ku cherita debai Pilang ngayau tang tu ukai ngagai menua sida. Nyelipan api kia ngagai menua bukai kenu cherita. Nyadi endang baka selama sida tu ke begulai ngayau bela bulih pala nyadi dua iko nya pen ngemendar nya ke bepantap ngelaban orang nyadi dua iko nya pen bisi bulih pala bela debai pulai enggau kia. Nyadi nyu telunga-lunga sida tu laban ngasai ke dua iko tu. Kenu ko cherita, maya ke enggau ngayau manah ulah, manah perangai enggau sida iya. Nadai nunjuk ke ulah ke jai tauka ulah ke nyadi musuh. Ari nya sida serumah, sida Sudin, Dunggul tu enggau Pilang empu kenu ko cherita nyu arap enda utai ke degaga dua iko tu manah. Nyadi. Ukai sekali nya aja, Pilang nguji ngemai dua iko tu enggau sida ngayau laban ka nentu ka amat tang bisi menua tiga kali udah. Nyadi dua iko tu pan madah kediri. Kira nunjukka diri manah nadai ati nama tu nadai ati jai kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas dia meh seduai iya lalu berunding nyadi sekali enda. Udah lama ke tua datai ditu tang tua lalu empai siku ulih dikereja ketua. Lebih agi tuju tua kitu endang sigi ka. Nemu keraja berani sida tu. Pia deka Lubong. Nyadi tua udah datai ditu nyau setaun lebih. Arap enda tua rumah kitai meda tua. Tang tua tu lalu nadai bekau, nadai rita dinga sida iya utai ke dasuh orang kereja tua. Pia deka. Nyadi sekali tu enda. Enti sida iya ngemai tua ngayau. Ila. Aku berunding ketua bekeni ketua ngaga jalai. Pia deh ko Lubo bejako enggau Aman kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas Pilang pen ka nguji ngemai sida tu ngayau baru. Enda puas ati ga Pilang tadi agi ka. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke ngayau belaban enggau munsuh sida iya mujur mega tang meh Lubo lalu madah kediri telih debalut enggau sirat iya ba rakat. Kenu ko cherita enda ulih bejalai. Nyadi iya madah empu telih. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita sida iya pulai dua iku nya enda ngemai pala. Laban kebuah enda ngemai pala Aman ngiring Lubo nyu ngema Lubo meh nya. Nyadi kenu ko cherita Pilang ka ngema iya enda ibuh bisi. Tu akih aku tu ulih ngema aku pia ne. Nyadi kita anang kiruh ka menua iya enti kita ka bejalai laju ni ku kita laban kenuai iya tu ni penatai debai aman tu legi. Datai ga din anang irau kita ka menua iya laban ngan nyadi utai ke debai kita nya enggai ke but kelalu lama. Pia deh ko. Lubo bejaku dini ka buat deh sida mayuh sida ngetu salai nya. Nyadi kenu ku cherita sida bukai nya laban dasuh Lubo bejalai laju meni ku sida iya aman ngema iya. Nyadi maya nya udah orang bukai nya ke dulu ngelebus Lubo ke ngumbai dempu telih ba rakat ke dibalut enggau sirat nya tadi lalu bejalai dini bisi telih nadai telih iya nya ngaga ulah kediri nya bisi utai ka dikereja iya kenu ko cherita. Nyadi nama deh sida nya pulai nyadi ngambi ke pandak agi dinga kitai datai sida iya derumah kenu ko cherita sida iya becherita ke Lubo enggau Aman enda temu semaya datai ditu laban Aman ngema Lubo ke telih. Aku ka ngema iya enggai. Pia deh ko Pilang tadi beran jako enggau bala sida ke tinggal din. Nyadi enti aja meh. Kumbai orang jai kitai enggau orang baru begulai enggau kitai ditu kitai enggai enda ngemai iya. Tang seduai empu enggai. Pia deh ko Pilang. Nyadi empai entu lama sida udah datai. Dua iko nya lalu datai ke. Enti amat ngema nya iya amat telih. Enda patut ngelaju nya. Nyadi maya ke datai siko nya lalu gali ba bilik iya empu. Kenu ku cherita seduai tu suba gaga orang siti bilik serumah ke ati penyebut nya sebilik seduai tu Lubo enggau Amban tu. Enda beri rumah kediri kediri seduai tu depegulai ke orang. Nyadi maya ke diau dia orang ngabas kia meh. Ngabas iya ke telih tadi. Iya lalu ngaga diri enda dapat bejalai amat laban balut nya endang sigi agi bisi. Padah ke telih laban munsuh kena rakat pia deh. Iya madah empu enda ulih bejalai. Nyadi besai runding iya tu kebuah iya ngaga diri empu telih enda ulih bejalai. Nyadi peninga runding iya tu ba tusun ke ka datai kitai ninga iya. Nama kebuah iya ngaga diri telih. Aaa ba tusun ka datai kitai ninga bisi utai ka digaga iya udah tu ila. Nyadi aku arap kita teperindang. Nyadi cherita Pilang ba tusun ke 10 leka aku ditu tusun ke 11 ila kitai ninga baru au. Nyadi bisi saru sebut nama nya laban aku bejalai kedua iti cherita tu nemu saru nama laban enti kitai enda merening enggau tulih iya kia nya ngasuh aku saru. Semadi nya merening kia. Aa nya baru enda saru laban tadi baru udah ngenatai ke cherita cherita siti ke nya jampat lalu saru nya. Tang taja pia aku udah madah kita aku saru au. Nyadi terima kasih ngagai bala kita ke meruan rindu ke cherita arap kita terperindang Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.